Meinir Lloyd, neu Meinir Griffiths, uh, yn wyreiddiol o Gyffellio, Grythyn, Dyffryn Clwyd, ond yn byw yng Nghaerfyrddin ers 1972 a wedi bod yn canu'n hunan yn, uh, yn un awdurdd a wedi bod yn cyfeilio am blynyddoedd yn yr gwyliau a'r seddfodau a wedi bod yn hyfforddi ac yn gosod hefyd y blynyddoedd wella. Wel, pentre bach, diwylliedig iawn iawn, yn falch iawn o'r bobl oedd hwnna, uh, e, e, yn glos iawn, popeth falle yn ymwneud â'r capel a, a'r ysgol, ond um, o'n e ddylanwadau e cri yn, yn ardal uh, e, ar er y pryd. Ond pentre bach oedd e, ond fel o'n i'n dweud, oedd y bobl, bobl wedi cael oedd i symud i mewn hefyd wedi dylanwadu tipyn ar hyd y blynyddoedd. Wel, o'n i'n dair chwaer ac yn frawd, a um, chymod oedd i'n eilwyd gerddorol, ynddo, o'n i'n canu yn aml iawn gyda'r nos, a, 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 a chwaer ohonyn ni, a mae rhaid cofio bod um, morfydd ddeuddeg mlynedd yn hun na fi, e, felly chymod, rhaid i fi ddeud bod hi wedi bod yn dylanwad fawr arna i, achos pam oedd hi yn dechrau e, e, cael gwersi telyn ac yn y blaen yn ei harddegau, wel, oedd e'n un a fel ychydig beth oedd hi'n neud, a, a chymod, o'n e ddwy delyn yn tŷ. Roedd yr amser yn, ni, yn y o'r 50au, cofiwch, gath dad hanes ddwy ar werth yn Lloegr yn rhywle, a fe, fe brynodd y gothic a'r grisian. Doedd am rhyw 20 pint os wy'n cofio'n iawn, oedd yn arian gofawr amser yn nys, rhywbeth. Um, felly oedd y gothic yn dod i morfydd, ac oedd y grisian fach yn neud i'n byd, a oedd, oedd meunir wrthi efo'r grisian fach, oedd gwrs, felly oedd hwnna di fod yn dechrau penig amp i fi, a dylanwad mawr morfydd arna i ar y dechrau. A wedyn, mi oedd Mrs Thomas, teulu Thomas oedd yn cadw siop fylliog ar hyd y blynydde. Uh, oedd hi'n perthyn o bell, anti-cerri, anti, anti sorry, oedd hi bawb. Ac oedd hi'n dysgu unigolion, a partion, a corre uh, yng Nghyffylliog. Nath hi gyfraniad aruthrol i'n hyfforddi ni ar gyfer y sefodau lleol mwyn lai. Wedyn, mi ddoth ei Bryn a Beryl Bryn Williams, sef mam a tad Bethan Bryn, i fyw i gyffyllio ei Bryn yn wynidog yn Capel Salem a mi oedd dylanwad dyl, dyl beryl yn gryf iawn iawn um, e, ar cyffylliog. Oedd hi'n dysgu plant i chwarae piano, oedd hi'n dysgu ni ganu, oedd hi'n partion, chymod, a, a nath hi waith ar uthrol chwarae teg. Ac oedd bethau oedd gwrs, yn digwyd bod ni'n di i'n yr un oedran. Um, e, felly, ddari ni ddechrau canu diawdau bethau ar er amser yni, chymod, yn yr oedran cynradd. Oedd hi'n un arall cyn symud i Bryn Hyfryd oedd Medwin Jones o'r uthyn. E, mi oedd o'n gerddor ac Yn dipyn o fardd hefyd. Fe ddysgodd y groes acen i fi gyntaf, mi'n cofio'n iawn. A, a mi wnaeth o ddechrau hogio'r clwyd a doedd o'n edipyn o fwrlwm yn yffryn clwyd ar y pryd. Ond dyna'r dylanwadau cyntaf i'n ymwneud â cyfylliog felly. Wel, Aled yn deith gwrs Aled Lloyd Davies a uh, chyma nath e chmwna, gyfraniad arithrol e, yn yr ysgol a tu allan i'r ysgol wrth gwrs gan ddechrau parti menllu ac yn y blaen. Ynde? E, ond yn yr ysgol oedd o'n gosod, oedd o'n hyfforddi a um, e, chyma ar ôl rhyw 2-2 blynedd yna gweud reit, mae'n amser i ti ddechrau gosod rwan. Dyma'r geiriau ti, dyma'r alaw, cerdd a na be fe tri ohonyn nhw. Dwi'n mynd yn siwr iawn be o'n i'n neud yma nhw ar y dechrau. Ond uh, yn edrych dros yn nhw ac yn cywiro ac yn uh, fforddi ac yn y blaen ac felly dod i ddechrau gosod yn hunan. A mi oedd Aled yn dylanwad mawr yna i ran cyfeilio, achos oedd o wrth gwrs yn unig, yn, yn unig awdydd, penig amp. Ac oedd o, ar, llawer raglen deledu, radio ac, a, a chyngerdd, a wedyn o'n cael mynd i gyfeilio iddo fe'n aml iawn, felly oedd hwnnw'n ysgol brofiad da iawn yn dechmod. Os i'r gyfeilion, weddol gyflym, pan eisiau rhywbeth 19 oed o'n i'n cyfeilio yn, yn Genedlaethol gyntaf, a mi barodd hynny wedyn am rhyw broni ddigen mlynedd i dy gwir. Diwedd y 70au ddechrius i. Um, um i fod parti o Sgol Cambria bob man, a Sgol y Dderwen, ysgol Bromyrddin wedyn pan ddoth Bromyrddin ac yn y blaen, a wedyn chmod y corau a'r partion eraill wedyn. Parti Llaen del... Deli, eisiau Llaen Parti cryw Ifanc, wnaethon ni fwyaf o farc y dyd y gwir. Um, ni, wel, dwi'n mwyn gofod sawl gwaith yn y gael efo Cerdant a Galawerin, a cryw bach da honyn nhw am sawl blwyddyn, a wedyn nes i sefydlu boes o dderwen. Wedyn ddoth um, llisiau uh, tylynnau tywi wedyn. Ac o'n i wedi dweud wrth yn hynna'n reit, dyn yn mynd i gystadlu fy hwn, dwi'n jyst yn mynd i ddiddannu, chi'n mynd a, codi arian a gyfer achosion da, ond can ni bach mw osgaf mwy, yn siach na'r cystadlu, o'n i'n mynd, dwi wedi cael digon o hwnnw ar y tro. Ond wrth gwrs, efo'r cystadlu, oedd y yr gerdant yn dod i hendi gwyn, a dyma troi braich wedyn i gystadlu fyny, chymod, a fi'n credu bod ni wedi cael rhyw drydydd ail neu drydydd fyny i'r er tro cyntaf, fi'n credu. Um, um, beth bynnag, y uh, cys er, uh, wedyn, wrth gwrs, oedd yn y gwyliau cerdan sydd wedi'n helpu trefnu yng Nghyfyrddin, sef byn yn 79 a'r llall 2001, a rhaid wedyn oedd cefnogi'r heini, wrth gwrs, yn ddech, oes bach, fe'n ddeudai, mae'r bechgyn o'r ach. Dyn wedi lle mae gwisg yn y cwestiwn yndde. Oedd gwisg yn dipyn o drafferth ar hyd yr amser fel merched, dwi'n meddwl. Mae'n un eisiau rhywbeth arall, eisiau hyn, a arall eisiau rhywbeth arall, a'r lliw na ddim yn iawn. Ond na, sy'n ni bennau. Roedd Elin o'r yn yr ardal a wedi dechrau Merched Myrddin a wedi cael hwyr ddar ni yn ysteddfod bro Myrddin a, a cyngherddau a, a gati, a fe oedd hi'n dipyn bach oedd y lanwad um, dwi'n meddwl a dweud y gwir bod hynny wedi bod yn ysgogi fi dweud y gwir i ddechrau a meddwl wel falle dyle ni eich mod dechrau neu rhywbeth a fi'n credu mae felly oedd i dweud y gwir mae Elin yr or... o'n mynd at Elin yr yn aml Efo darnau boes o dderwyn, mwser yn ei darne, seddfodol pan fydd eisiau dewis darn o'r Beibl, pan fydd eisiau gosod darn o'r Beibl. Wel, mae hwnna hefyd <laughs> yn dipyn o dasg, ynddo? A, a mi oedd yr ein elun yr, wel, oedd hi'n dda iawn iawn oedd hi'n cael gymaint o brofiad yn ddech bod oedd Dani thad, mae'n siŵr hefyd. Um, ond um, na, dwi'n meddwl mae dyna byr i'n ysgogi fi, dde, rei, well fi'n ei ddechrau fyd, a gwybod bod nech dipyn o dalent yn yr ardal, Rhian Williams, yr er enghraifft, a Elin Dallas-Davies, Elin Meek nawr, ehm, nillon nhw sawl gwaith yn y wy gwyliau cerdant a'r Genedlaethol. A a Rhian wedi wneud yn dda iawn ar ôl hynny wrth gwrs, efo'r Roberts ac yn y blaen. Felly, dwi'n meddwl mae cael yn ysgogi i i ddechrau a gweld y talent yma o gwmpas, neu dwi'n dechrau. Yr unig beth allai feddwl am oedd pam oedd Mrs Bryn Williams wedi mynd a, nillon ni parti caniodd oedd o dwi'n meddwl yn na cael dant drwyddo o'r urdd. I fynd mae rhaid gen i mae Steddfod Llambed y Pond Steffan oedd i rhywbryd yn y 50au. Os oedd Steddfod Llambed siwr o fod yn y 50au, diwedd mi'n gwneud allai. A eithon ni lawr ac o'n ni'n aros yn Aberiron. Ac oedd ni, dwi'n meddwl beth o bethau oedd yn rhannu tu efo fi amser yni, yn ond yn ferch arall. A o'n i'n aros efo dwy ddynes fach, dwy chwaer o nhw, ddibriod y ddwy yn nhw, hyfryd iawn iawn, garedig tu hwnt. A'r bore o'n i'n codi wedyn, bore wedyn, um, gofyn, sy'ch i licio wy bach, i fregwas. Wel, Dwi'n yn siŵr beth oedd yr ymateb, felly mae chwerthu'n iddo ni sydd, neu be? A dweud, ie, o reit, o reit, chymod, mor falch o wel, mae wwy o'n i'n cael. O rhywbethau felly, chymod, fel, dwy fach o'r gogledd yr ioed wedi bod yn y de o'r blaen, a'r ioed wedi clywed, chymod, am yr iaith y de, chymod. Rhywbethau felly, felly sy'n dieddol o, aros i arfer bwrwyn. Peth <laughs> arall hefyd rin, yn yr un lle hefyd y chwarae teg, oedden nhw'n gofyn, dych chi eisiau teg, a da chi eisiau llaeth twm neu or. Chyma, twm neu or oedd hi oedd hi, chyma, dwi'n dwi'n wel, oedden ni'n siŵr iawn beth i ddweud, ond ar un i ddweud oer, fi'n credu, ond i'n gwybod beth oedd hwnnw. <laughs> o, oh, na, dwi'n o sbri ar hyd y blynydde, mwynhau.